Dvni rø duwe gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 8 tut 31 ciq kèní 42 ciq hø. Wervtnø Yesuí ang svng kv́m raì we Yuda vsvng rì svng, ngà kà svng namaqí nà pǿnøng nø ècv̄nnøng kvt kèní nø namaq nø jø̀ngjøng ngà koqcv̄n èínønge. Dìnglung svng namaqí èshá lóngnøng nø dìnglungí namaq svng shèlutvtnønge a lòe. Angmaqí ang svng vtv̀ngò nø, nøngmaq nø Abraham dvcì cèrì íshà nø kadvgvp gø kagǿ vshuq gø mvwáshì dárì we namaq svng nø shvlutlv́m íe nø kadø í nø èvlshà ma a lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí kàdøng v̄la nìni mvrà wàò dv́ngte shvngbe nø mvrà vshuq íe. Vrá vshuq nø tiqrvp vdùngø tiqdvciq v́l døng we mø̀í, angcè mv̀ng nø dvciqciq v́l døng we íe. Wervtnø angcè pèí namaq svng shèlv̀ng bǿnøng kvt nø namaq nø jø̀ngjøng shvlv́ngshaq èí lóngnønge. Namaq nø Abraham dvcì cèrì èínøng we ngàí shv́ngòe. Iwe namaq vdùng taq ngà kàrì v́lrà mvvl rvtnø namaqí ngà svng shvtlv́m èwàshàe. Ngà nø vpè nvng vlshì ke ngàí vyv́ngshaq rì shø̀nòe. Namaqí gø nvpè maq kèní ètánøng rì èwànønge a lòe. Angmaqí vtv̀ngò nø ang svng, nøngmaq angpè nø Abraham íe a lòe. Yesuí rá, namaq nø Abraham pvlí pvlaq rì èínøng kvt kèní nø Abrahamí wàò rì namaqí èwànøngni wàòe. Iwe vkvt nø gvray yv́ng kèní ngàí tv́ngò we dìnglung namaq svng tv́n daqshà pè ngà svng le namaqí shvtlv́m èwàshàe. Abraham nø yadø mvwà yv́ng, namaqí nø namaq nvpèí wàò rì le èwànønge a lòe. Angmaqí ang svng, nøngmaq nø gø̀mpàcè mvíshà, nøngmaq vpè nø gvray tiq pè wa èíe a lòe. Yesuí angmaq svng, gvray nø namaq nvpè èínøng nìnø namaqí ngà svng èshòngshà nì we íe. Kadø íe wàní, ngà nø gvray yv́ng kèní búng dakngà pè ǿnge. Ngà nøtní døng dakngà we mø̀í, angí dvzv́r dakngà we íe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq shvmv̀nnøng.